Hola, bienvenidos todos a mi canal, yo soy Anaí y quiero que se suscriban y hoy les voy a enseñar a hacer slime. Bueno, lo que vamos a hacer es el carbonato de sodio, está a 4 pesos acá. Plasticola, yo tengo esta que es de la marca Tintoretto, tengo también otra chiquitita que también de la marca Tintoretto, pero voy a usar la grande. Yo uso esto. También vamos a necesitar, que lo tengo allá adentro, casi que me esperan y ya lo busco, casi que en 3, 2. Pero no, para. Espera que les dije algo mal. Yo le voy a poner así, es slime. No sé por qué digo slime, pero bueno. Ahora vamos a buscar el líquido de lentillas. Pero bueno, acá yo tengo el líquido de lentillas. El mío es de Natura. Lo usé, pero no sé la marca, ¿ok? Vamos a necesitar un bol donde remover y algo también para guardarlo. Yo tengo el bol y la tapita. Este fue un intento de slime. El slime no sé si va a salir, ¿ok? Estamos pésimamente, no sabemos. Entonces les quería decir que es un intento. Acá tengo agua caliente, calentita, que no queme el agua. Sí o sí tiene que ser así, que no queme. Voy a abrir coso y mi cuchara. La tengo adentro del bolsillo. Bueno, tiene que ser una cucharita así más o menos de azúcar. No sé, las de té no sirven las de azúcar, que son bien chiquitas. Pero bueno, no puedo abrir la tijera. Ay, ahora no me sale. Qué pauta. ¿Qué? Bueno, ahora lo removemos y lo disolvemos bien, ¿ok? Mi mamá me llamó, pero es para que venga mi prima, que también quiere hacer slime, pero no sé si le va a salir ese tema. Esto es un intento de slime, miren, largo. Alguna vez probarán esto, o sea, es un asco. Acá tengo el agua. Uy, tiré la cuchara. Ahora vamos a poner la plasticola en el bol. Pero esto acá lo voy a hacer aparte en lugar que no se caiga. A ver, ahí tengo todo un desorden. Otro día les voy a hacer un video para que vean todo lo desordenada que soy. Yo lo voy a abrir acá arriba. Está llenita. Bueno, yo le puse poquita porque es un intento y si no me sale voy a gastar plasticola. Bueno, ahí pueden ver. Bueno, eso, y ahora vamos a echar 3 cucharaditas de la mezcla que hicimos. Yo le puse 2 cucharaditas y 1 cucharadita y media de bicarbonato. Y ahora vamos a ponerle la otra media que falta, que es algo así, no sé si ven, algo así. Y lo disolvemos. Y otra más, pero entera. Con eso ya estaría. Si no sale, ya es ahí el problema. Pero igual este es un intento. Si me sale a mí, les salgo a ustedes. Tengo que rasurarme. Bueno, le echamos una. Y ahora le vamos a echar una, 2. Y lo removemos.
No sé para qué es hecha esto, pero bueno. Que se haga más líquida o qué. Bueno, no sé. En tu ratito ya va a venir mi primo y él también va a querer hacer. Pero si me sale a mí así, ¿no? Y ahora bueno, tiene que dar el líquido completo. Ok, punto hilo. Y bueno, le voy a poner un poquito más de plasticola. Un poquito más. Y esperen que cosa. Voy a tener que remover bien para... Creo que se tiene que hacer burbujitas. Así, miren. No, a ver. Les voy a mostrar. No sé enfocar tan bien. Pero creo que enfoqué, no sé, no veo. A ver. Uy, casi se me cae la cuchara. No sé si vieron esto. Estoy grabando con la tablet y a mí no se me hace tan bien porque no sé grabar tanto con la tablet. Y es el segundo video que hago. Con el teléfono mamá hice otro, pero se eliminaron todos, entonces me compré una tablet y ahora hago videos. Bueno, ya está removido, entonces le vamos a poner con la misma cucharita 1, 2, 3, 4, 5, 6 gotitas. Y lo movemos. Esto es magia. Es magia, en serio. Miren. Es re magia. No entiendo. ¿Vieron que lo tenía líquido? O sea, con el bicarbonato sale. O sea, úsenlo. Y le van a agregar más líquido de lentilla. No viene. Estoy mirando para afuera. Por eso me puse en la ventana. Y ya se tiene que ir despegando solito del bol. Ahora le voy a... Ok, esto es magia. O sea, ni siquiera se pega en el dedo. Es re magia. Ahora le voy a poner colorante porque quiero que sea rosado. Bueno, es magia esto. Para mí es magia. Le voy a poner rojo. Yo tengo para tela, pintura más. Es que el otro día me quedé sin pintura rosa. A ver, ¿dónde está el...? Con la punta de un palito de un pincel, o sea, esta, le voy a sacar una gotita, algo así, y se la voy a poner. Es para que quede rosado. ¡Es magia! Es la primera vez que me sale un slime. Va, es la segunda, porque la otra tenía que estar amasando hasta que salía eso. O sea, esta capenita le pones esto y ya, ¡capum! Ya aparece todo. Ahora lo voy a agarrar con las manos para que se adapte. O sea, este acá lo aprendí de una chica que apenas empezó YouTube, como yo. Ok, esto sí es slime, no es otra pavada. Creo que vino mi primo. No. Y nos vamos a sacar todo el exceso de las manos y la vamos a ir masajeando
masajeando, ¿ok? Masajeando. A mí se me hizo un rosita claro porque le puse poquito colorante. Bueno, si ustedes le ponen más, le va a quedar mucho más fuerte. Yo quise que quede tipo chicle. Este lo voy a llevar mañana a la escuela para que vean que no es mentira, que no me sale. ¿Ok? Es porque hay algunas chicas que dicen que yo no hago slime, pero yo siempre a Instagram, que es Anaí Mojica, va a aparecer una foto mía con otra chica que se llama Francesca Darós, que también la pueden buscar a ella, que también ella es la que me ayuda también a hacer algunas slime, pero los que ella me ayuda a hacerlo se me quedan durísimos. Ok, ya está este slime. Solo nomás lo tienen que amasar y amasar ahora. O sea, ya salió. Ay, nunca era tan rápido. Encima se estira súper bien. Es con cualquier marca de plástico, pero yo la intenté con blanca. Otro día la voy a intentar con transparente, la goma esta. La voy a intentar otro día con esa. Y o sea, estoy re contenta, ven que es de color rosadito, no sé si aprecia bien en la cámara. Está súper cool. Cool. Después, ahora cuando venga mi primo, voy a hacer otro video y lo voy a subir de haciendo slime con mi primo. Que va a ser el mismo, nada más que él me va a ayudar a hacer uno. ¿Ok? Y quiero que se suscriban y le den like. Y bueno, hasta la próxima. Chao.